Ухтаса школьникъяс пырӧдчисны «Зарни ар» шахматысь ворсан фестивальӧ. Медся кужысьяс весиг босьтісны разрядъяс. Ворсӧмъяс йылысь Ухтаысь репортаж. Ӧти партия вылӧ ӧти час. Шахматистъяслы колӧ венны 64 клетка, мырддьыны соперниклысь фигураяс да помын пуктыны корольлы мат. Шахматысь правилаяс тайӧ школьникъяс бура тӧдӧны. Я начал интересоваться шахматами. Ме 5 арӧссянь ворса, сэтшӧма кажитчис медводдзасяньыс, сэні эм конь, ферзь, зэв интереснӧ. Шахматнӧй фестивальӧ пырӧдчӧны и ичӧт, и верстьӧ том йӧз. Ӧд тані найӧ кыпӧдӧны ассьыныс спортивнӧй рейтинг, дорйӧны разрядъяс. Сейчас мы приехали с первенства Республики Коми. Ми сӧмын на воим республикаса первенствоысь. 48 медальысь 20 миян челядьлӧн. Артавны кӧ олимпийскӧй система серти, миян команда эськӧ лоис вермысьӧн ӧтувъя зачётын. Карса олимпийскӧй резерв школалӧн шахматнӧй клубын дугдывтӧг дасьтӧны челядьӧс ыджыд ордйысьӧмъяс кежлӧ, мед кужисны мӧвпавны ӧдйӧ да сюся вӧдитчыны фигураясӧн. К турнирам ребятам допускаются. Во велӧдчӧм бӧрын челядьӧс позьӧ петкӧдны ордйысьӧмъяс вылӧ. Овлӧ вонас куим-нёль турнир, но таӧдз быть колана теория. Клубын велӧдчӧ 150 морт. Та кындзи пӧшти быд школаын эм шахматысь ворсан секция. Ӧд тайӧ отсалӧ уджӧдны бурджыка юрвем да кокньыджыка велӧдны некымын предмет.